Var fyrir löngu sól. Syngdu Þumalína, syngdu. Kann hún að syngja? Ó, það var eitt sinn sól, björt og hlý og yndisleg, eins og þessi ást í hjarta mér. Nú engin sól, allt hulið vetrarsnjó, en þótt allt sé dauft og dapurt, eilífð man ég þessa sól. Veturinn hefur drepið bara allt.